Дзӕуджыхъӕуы службӕ чи цӕуы, уыцы сидтонтӕ вакцинацийы сертификат райсдзысты ӕртӕ къуырийы фӕстӕ. Ӕфсӕддон госпиталы фыццаг компонент скодтой 800 салдатӕн, 500 адӕймагӕн сӕ вакцинаци кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Николай Фарафонов Дзӕуджыхъӕумӕ службӕ кӕнынмӕ ссыд Липецкӕй. Иннӕ сидтонтимӕ ӕрбацыд вакцинаци кӕнынмӕ. Ӕфсӕддон госпиталы Николай скодта прививкӕйы фыццаг компонент. Спутник V-йы дыккаг хай скӕндзӕн ӕртӕ къуырийы фӕстӕ. Уый фӕстӕ йын ратдзысты вакцинацийы сертификат дӕр. Абон ӕз дӕр вакцинаци скодтон, цӕмӕй ма фӕрынчын уон, цалынмӕ фсады дӕн, уӕдмӕ. Яков Нейман дӕр у Липецкӕй. Вакцинацимӕ ӕрбацыд барвӕндонӕй. Тӕссаг низӕй фӕрынчын уӕвын ӕй нӕ фӕнды. Уырны йӕ, прививкӕйӕн уӕззау фӕстиуджытӕ кӕй нӕй, уый. Вакцинаци кӕнынмӕ ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй ма фӕрынчын уон. Уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг нӕ бӕстӕйы, сӕрмагондӕй та ӕфсады уӕвгӕйӕ. Ӕфсӕддон госпиталы цӕуы сидтонты вакцинаци. Фыццаг компонент ныридӕгӕн скодтой 800 адӕймаджы. Уыдонӕй уӕлдай 500 службӕгӕнӕджы вакцинацигонд ӕрцыдысты ӕххӕстӕй. Иу бонмӕ прививкӕ скӕнынц 200 ӕфсӕддонӕн. Ковиды ныхмӕ мадзӕлттӕ госпиталы цӕуынц ӕрвылбон. Вакцинаци махмӕ у барвӕндон хъуыддаг, йе скӕнын ахсджиаг кӕй у, уый се ппӕт дӕр ӕмбарынц. Ныртӕккӕ та ногӕй хӕцгӕ низ йӕ тыхы бацыд. Уый канд ӕгас Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй нӕ республикӕйы. Ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн хъӕуы прививкӕ скӕнын, лӕппутӕ дӕр уый ӕмбарынц. Прививкӕйы фӕстӕ салдӕттӕн радтой сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтимӕ сыфтӕ. Фыст дзы ис Спутник V-йы компонентты тыххӕй информаци. Кӕд адӕймаг йӕхи ӕнахуыр ӕнкъара, уӕд дзы ис дохтыры телефон дӕр. Ӕвӕстиатӕй йӕм ис бадзурӕн. Вакцинаци госпиталы райдыдта ивгъуыд азы декабры. Авд мӕймӕ прививкӕ скодтой 12 000 адӕймагӕн. Се хсӕн ӕфсӕддонтӕ, граждайнаг персонал ӕмӕ ӕфсӕддонты бинонтӕ. Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дзукъаты Эллада, Бзыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.